Timor-Leste selebra loron aniversáriu FALINTIL ba dala 47 iha Palácio do Governo, sábadu loron 20 fulan Agostu tinan 2022. Inimigo dos povos até a vitória final. Caminho da revolução. Selebrasaun loron aniversáriu FALINTIL ba dala 47 prezide husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Serimónia aniversáriu ne'e hahú husi pasa revista formatura husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no kanta hinu nasionál. Partisipa mós husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos, membru Parlamentu Nasionál, membru Governu, Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Rau Rate Laek, eis-Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL Lere Anan Timur, veteranu sira, bainaka internasionál, konvidadu sira, no populasaun sira ne'ebé asiste serimónia ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha diskursu hateten, FALINTIL fó ona nia kontribuisaun iha prosesu independénsia to'o transforma nia an ba forsa militár konvensionál tinan hirak liubá. Iha era restaurasaun independénsia, FALINTIL la'ós ona kontribui ba funu, maibé ba pás no dezenvolvimentu. Ita iha forsas para serví dame, para kontribui ba metin dame iha rai, iha rejiaun, iha mundu. Iha ne'ebé-ne'ebé iha forsas, misaun forsas nian, loloos mak ida-ne'e. Defende ba Konstituisaun rai ne'e ninian, ida-idak ninian. Defende ba instituisoens demokrátikas, tuir Konstituisaun, tuir órgauns eleitus, la tuir partidus polítikus, la tuir ema ida individuál. Buat ne'ebé hatudu dalan ba ita maka Konstituisaun i juramentu ne'ebé ita halo ba bandeira, ba Konstituisaun. Para serví dame, tane dame i serví povu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós apresia Forsa Defeza Konvensionál ne'ebé kontinua hatudu profisionalizmu. Timor-Leste hanesan nasaun ki'ik, lakohi funu, lakohi inimigu, maibé hakarak de'it atu halo kooperasaun di'ak ho nasaun sira iha mundu, inklui nasaun viziñu Indonézia no Austrália. Reportajen Marquita da Silva no Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.